Ale ja mi wyczatkany szedł jakiś gość. Facjata niby owszem może być. I nagle potknął się o kamień rycząc: o psia kość, jak oni mogą w tej Warszawie żyć. I ciut nie zalała mnie zła krew, więc go naperłowo w tenże śpiew. Nie bądź zacwany, on reodziany, to może mieć dla ciebie skutek opłakany. Nie masz cwajaka dla warszawiaka, który by mógł go wziąć pod bajer lub pod pić. O czym są piosenki, które grasz? O czym? Te przedwojenne zwłaszcza. Oprócz tego, że są prawdziwe, to jakby miłość, zdrada, walka... Życie. Życie, właśnie. Każda bliska swój ogonek chwali, więc o czym są te piosenki? O Warszawie. Jaka piękna była, jaka jest. Te piosenki są o ludziach, którzy żyją w Warszawie, czyli charakter warszawiaka. No właśnie, trochę cwaniak, trochę szpaner, trochę swojskiego aromatu, trochę wschodniego, bo jeśli mówimy o tym, co się nazywa piosenką warszawską, to jakoś tak niechcący nawet myślimy, albo czujemy dwudziestolecie, prawda? To jest był czas, w którym to się ukształtowało.